Fjármálaráðherra telur tímabært að breyta reglum á Alþingi og skammta ræðutíma í samræmi við umfang mála. Þingstörfum er að ljúka en lengsti þingfundurinn stóð í rúman sólarhring. Írana skutu niður bandarískan njósnadróna í morgun og segjast búnir undir stríð við Bandaríkin. Bandaríkjastjórn hyggst þvinga Írana að samningaborðinu og útilokar ekki að beita hervaldi. Fyrirhugu samþykkt þriðja orkupakkans veldur titringi innan sjálfstæðisflokksins, gamlir áhrifamenn í flokknum gagnrýna núverandi forystu og hafa rótgróni sjálfstæðismenn sagt sig úr flokknum. Einstæð tveggja barna móðir sem búið hefur í einu herbergi hjá foreldrum sínum langt skeið fékk í dag afhenda fyrstu íbúð Bjargs leigufélags. Áætlað er að afhenda leigjendum 172 íbúðir til viðbótar á árinu. Það tók Reykvíking ársins Helgu Steffensen einungis stundarfjórðunga landa fyrsta laxi sumarsins í Elliðaánum í morgun. Helga hefur verið brúðubílstjóri í 40 ár. Gott kvöld. Fjármálaráðherra segir tímabært að endurskoða leikreglur á Alþingi eftir met umræður þriðja orkupakkan og finnst ekkert að því að skammta umræðutíma. Þingmaður Miðflokksins er því ósammála og formaður Viðreisnar treystir stjórnarflokkunum ekki til þess. Síðari umræðum breytta fjármálastefnu og fjármála áætlun ríkisstjórnarinnar hefur staðið á Alþingi allan dag og þarf að tekist á sjónar með meiri hluta og minni hluta. Meiri hlutin heldur því fram að vera sig að bregðast við breyttum aðstæðum með því að bæta ekki jafn miklu í alla málaflokka og upphaflega stóð til. Minni hlutin segir það niðurskurð og Samfylkingin hélt blaðamannafund þar sem breytingartillögur þeirra voru kynntar að verja velferðina og hækka framlög til loftslagsmála. Á móti á að hækka auðlindagjöld, fjármagnstekjuskatt, auðlegðarskatt og frest lækkun bankaskatts, svo fátt eitt sé nefnt. En komið er að þinglokum þar sem metu verið slegið, lengsti þingfundurinn á þessu þingi stóð í rúmar 24 klukkustundir og lengsta umræðan var þriðja orkupakkan í rúmar 138 klukkustundir og talað að þinginu hafi verið haldið í gíslingu. Eftir þessa lotu hefur forsætisráðherra nefnt það að komið sé að endurskoðun þingskapa og sömuleiðis forsæti Alþingis. Fjármálaráðherra segir tímabært að breyta leikreglum á þinginu. Mér finnst ekkert að því til dæmis að umræðu tíma sé skammtað í samræmi við svona umfang mála. Það er alþekkt annars staðar. En hvernig sérðu fyrir þér að það takist á Alþingi Íslendinga? Ég hef verið hér í 17 ár og þetta hefur verið ágreiningsefni allan tíman. En áður fyrir var þó ekki hægt að taka þingið í gíslingu með endalausum ræðum. Það var eingöngu hægt að halda mjög langar fáar ræður, þannig að þetta hefur svona verið breytilegt frá einu tíma til annars. Til þess að þetta leysist þá þarf vilja allra sem að þessu koma. Það er ekki gott að það sé þvingar fram breytingar á samskiptareglum hér í þinginu. En breytingana er þörf? Já. Ég held bara að ríkisstjórnarflokkarnir hafa ekki gert sér grein fyrir því að mikill meirihluti þjóðarinnar er andvígur þessu máli. Þeir hafa nálgast þetta mál með mjög einkennilegum hætti að mínu viti. Þeir hafa farið með ýmsar rangfærslur og svo framvegis. Þannig að ég tel það já að það sé eðlilegt að það sé hægt að halda upp svona málefnalegri umræðu svona stórt og mikilvægt mál. Þegar horft er á síðustu daga, hvernig óbilgirni og yfirgangur Miðflokks og ríkisstjórnarflokkana hefur riðið hér öftum að þá einfaldlega tortryggi ég slíka endurskoðun verði í höndum ríkisstjórnarflokkana. Þannig að ég veist mér til efs að hún einfaldlega ráði við það verkefni. Hún virðist ekki ráða við þinghaldið, hvernig á hún að ráða við endurskoðun á þingsköpum. Já, og við erum ennþá hér á Alþingi þar sem síðari umræðum fjármála áætlun og fjármála stefni er rétt í þessu að ljúkast í verið gert stuttlið fyrir þingflokksfundi og svo eru atkvæðagreiðslur. En hér hjá okkur eru Oddný Harðardóttir og Sigurður Ingi Jóhannsson. Oddný, er tímabært að endurskoða leikreglur? Já, ég held að við hljótum að gera það eftir síðustu viku sem hafa verið afar sérstakar og staðan er hreinlega svo að stór pólitísk mál sem að varða alla landsmenn hafa ekki fengið nægilega umfjöllun vegna þess að Alþingi hefur verið að tala sjálft sig og samskipti þingmanna hvert við annað og það svona ykt ástand er ekki gott fyrir lýðræðið og bara skaðlegt fyrir niðurstöðu mála. Sigurður Ingi, þú ert einn af oddvitum ríkisstjórnarinnar. Ertu sammála því að það þurfa endurskoða þingsköpin?
Já, ég held aldrei neitt hafi reiknað með því að svona lítill hluti þingsins gæti hreinlega misnotað þær reglur ræðutíma sem eins og Miðflokkurinn hefur gert upp á síðkastið. Umræðan síðustu ár hefur verið að horfa til þess að það verið eðlilegt að til að með eitt þriðji hluti þingsins gæti vísað málum til þjóðaratkvæðagreiðslu eða eitthvað slíkt þess að verja svona eðlilegt lýðræði minnihlutans. En þetta hafa mann aldrei horft upp á fyrr og ég held að þar að leiðandi að umræða að breyta þessu sé mun háværari nú og ég held að við hljótum að skoða það. Viltu koma til greina að skammta ræðutíma? Eins og ég segi, það þarf að horfa til þess að verja minnihlutan, hann þarf að hafa sinn rétt eins og við höfum séð öðrum löndum. Ef við finnum þá leiðir rétta þá hægt að takmarka ræðutíma eins og víða er gert. Oddný, ertu sammála þessu? Já, ég sammála því og ég held að ef að við getum, ef ákveðið fjöldi þingmanna getur skotið málum til þjóðarinnar, þá það aðhald fyrir alla og ég held að við munum öll vanda okkur betur, en við þurfum líka að skoða ræðutíma og umgjörðina í kringum minnihlutan. Oddný Harðardóttir og Sigurður Ingi Jóhannsson, takk kærlega fyrir þetta og eins og við sögðum það hér framöndan atkvæðagreiðsla fjármálaáætlun og fjármálastefnuna og síðan verður þingfundum slitið. Þing kemur næst saman 28. og 29. ágúst til þess að ljúka umfjöllun þriðja orkupakkann og svo mánudaginn 2. september verða greitt endanlega atkvæði það mál. En við ætlum að kveðja að sinni. Takk fyrir það Jóhanna Vigdís. Við förum út í heim því reynslan sýnir að Íranar koma ekki að samningaborðinu án þess að vera þvingaðir til þess, segir bandarískur erindreki í málefnum Írans. Hótanir hernaðarátök ganga á víxl og Íranar segjast búnir undir stríð við Bandaríkin. Störukeppni Bandaríkjanna og Írans heldur áfram og spennan magnast dag frá degi. Íranar skutu niður bandaríska njósnadróna yfir Hormuzsundi á Persaflóa í morgun og ætla greinilega ekki að láta í minni pokan fyrir stórveldunum. با هیچ کشوری نداریم اما برای جنگ کاملا آماده ایم Donald Trump bandaríkjaforseti segir þetta mikil mistök en talið að forsetin vilji alls ekki stríðsátök þótt ráðgjafar hans hvetji hann til þess Deilt kjarnorkusamning stórveldanna við Íran Íranar brutu gegn samningnum og bandaríkin beittu hörðum refsiaðgerðum sem settu efnahag landsins á hliðina Brian Hook erindreki bandaríkjanna í málefnum Írans mætti fyrir nefnd á bandaríkjaþingi í gærkvöld og sagði refsiaðgerðirnar bíta. Our sanctions are working and they are denying the regime the revenue that it otherwise would spend on Hamas, Palestinian Islamic Jihad, Hezbollah, Shia proxies in Syria, Iraq, the Houthis in Yemen. And so that's a very good thing. It is also the case that Iran has never come to the negotiating table in its 40-year history without pressure. Nágrannaríkin í Miðausturlöndum búa sig undir átök og Ísraels her hefur síðustu daga haldið umfangsmiklar heræfingar. Flestir eru þó sammála um að fátt gott fáist með stríðsátökum. Соединенные Штаты заявляют, что не исключают и применение вооруженной силы. Хочу сразу сказать, это было бы катастрофа для региона как минимум. Потому что это привело бы к всплеску насилия и, может быть, к увеличению, кстати говоря, и количества беженцев из региона. Ólga meðal félaga í sjálfstæðisflokknum vegna þriðja orkupakkans. Rótgrónir sjálfstæðismenn hafa sagt sig úr flokknum vegna málsins. Til stendur að samþykkja þriðja orkupakkan á Alþingi en afgreiðslu var frestað fram í lok ágúst. Eftir því sem fréttastofa kemst næst eining innan þingflokks sjálfstæðisflokksins málið en sama gildir ekki flokks félaga í baklandinu. Telja sumir að kjörnir fulltrúar gangi gegn ályktun landsfundar að hafna frekara framsali og yfirráðum yfir íslenskum orkumarkaði til stofnana Evrópusambandsins. Davíð Oddsson, fyrirverandi formaður og nú ritstjóri Morgunblaðsins, hefur notað þann vettvang spart að undanförnu til að gaggrína forustu flokksins í málinu. Styrmir Gunnarsson fyrirverandi ritstjóri og fleiri rótgrónir sjálfstæðismenn hafa tjáð sig á svipuðum nótum. En skoðanir eru skiptar því fyrirverandi ráðherrarnir Björn Bjarnason og Halldór Blöndal hafa gaggrínt leiðaraskrif Davíðs. Halldór sem formaður samtaka eldri sjálfstæðismanna telur að samstaða sé í flokknum. Háværar sögusagnir hafa þó verið fjölda úrsagna. Bolli Kristinsson athafnamaður sem hefur lengi verið dyggur bakhjarl greindi
frá því í dag að hann hefði gengið úr flokknum vegna orkupakkamálsins og sagði í Bítinu og Bylgjunni að flokkurinn væri að liðast í sundur. Elínóra Inga Sigurðardóttir, stofnandi Orkunar okkar, sagði sig úr flokknum af sömu ástæðum fyrir nokkrum dögum eftir 30 ára grasrótastarf. Jón Karl Ólafsson, formaður Varðar, fulltrúaráðs í Reykjavík, segir í samtali við fréttastofu að málið sé erfitt og skiptar skoðanir innan flokksins og víðar. Hann segist ekki vita hversu margir hafa sagt sig úr flokknum að undanförnu en fullgróft sé að tala klofning. Fréttastofa óskaði eftir upplýsingum frá sjálfstæðisflokknum fjölda úrsagna en án árangurs. Velkomin Ólafur, hvernig meturðu þessa stöðu sem upp er komin í sjálfstæðisflokknum? Er þetta mál flokknum sérstaklega erfitt? Ég nú ekki viss það. Þetta náttúrulega alltaf óþægilegt þegar það kemur upp ágreiningur og svona vísir að klofningi. Hins vegar er það nú svo að þó að þetta sé áberandi að ýmsir gamlir þungabyktarmenn séu mjög gagnrýnir á flokksforustuna að þá virðist verið einingi þingflokknum og þungabyktarmenn verða ekki þungabyktarmenn að eilífu. Ja. Þannig að, og það er ekki, maður veit ekki heldur að það er líka hávar hópur í kringum þá sem að er mjög andsnúin þessum orkupakka en hvað það er stór hópur, það vitum við ekki. Við vitum hins vegar til dæmis að miðflokkurinn hefur verið í miklu andófi gegn orkupakkanum. Það hefur engin áhrif haft á hans fylgi, það hefur ekki hækkað neitt. Nei, þú talar um klofning, hvernig meturðu líkurnar á því að þetta verði til klofnings í flokknum? Það er allt úr snemmt að segja, það er náttúrulega augljóst að það eru einhverjir að ganga út, það væru meiri tíðindi ef að gömlu þungavíktumennindi, til dæmis Davíð og Styrmir, gengu úr flokknum og kannski yfir í miðflokkin eða hættu afskiptum á stjórnmálum, en það er nú frekar, ég held að það sé ólíklegra heldur en hitt, sko, en mann veit aldrei. Nei. Það er náttúrulega alveg ljóst að Davíð Oddsson hefur í ritstjórnagreinum síðustu árin staðið málefnulega mun nær miðflokknum en sjálfstæðisflokknum. Er þetta einmitt að einhverju leyti uppsöfnuð togstreita á milli kynslóða? Eru sko afskipti fyrrverandi formanns eða formanna og ráðherra? Sko af þessum nýju og ungu leiðtogum eru þau meiri heldur en gengur og gerist bæði í svona sögulega séð en líka bara samanborið við aðra flokka? Ég held að þau séu sögulega séð óvenjuleg. Ég man eiginlega ekki eftir dæmi þar sem að gamalt formaður hundskammar eftir menn sína eða nýja forustu eins og óþekka krakka. En Davíð hefur eiginlega verið að gera það núverandi forustu og ekki síst ungar konur sem að mér finnst nú mjög athyglisvert að meðan að margir aðrir forustumenn sjálfstæðisflokksins núverandi hafa látið skammi Davíðs í langa langa hríð svona yfir sig ganga að þá standa þessar ungu konur, reynslulausu ungu konur og svara fullum hálsi. En ég man eiginlega kettir dæmi gamlan foringja sem hefur skammað eftirmennskina, já, brækilega og ritstjóri Morgunblaðsins gerir núna, síðan að Jónas Jónsson frá Hriflu miðja síðustu öld hafði mjög svipað orðbragð eftirmennskina Hermann Jónasson og Eystein Jónsson. Það voru ótt. Takk kærlega fyrir komuna, Ólafs. Og við snúum okkur að allt öðru því Bjarg íbúðafélag fagnaði tímamótum í dag þegar fyrsti leigjandinn fékk lyklað íbúð sinni. Tæplega 70 leigjendur fá afhentar íbúðir í júní og júlí, miðar við að greiðslubyrði leigu fari ekki yfir 25% af heildartekjum leigjenda. Það var Katrín Einarsdóttir, einstæð tveggja barnamóðir, sem fékk afhenta lyklað fyrstu íbúðinni sem til útleigu. Hún hefur búið nokkurt skeið í einu herbergi heima hjá foreldrum sínum, ásamt börnunum sínum sem eru 4 og 10 ára gömul og því kærkomið að komast í nýja íbúð hjá Bjargi þar sem allir fá sitt eigið herbergi. Það bara mikil spenna búin að vera og þetta mjög mikil léttir líka bara að vera komið með íbúð loksins fyrir okkur þrjú. Það alla sem eru að stoppa fólk bara leiguverði, það of hátt. Bjarg íbúðafélag var stofnað af Alþýðusambandi Íslands og BSRB árið 2016 með það að markmið að byggja upp leiguhúsnæði fyrir tekjulægri félagsmenn þessara heildarsamtaka launafólks. Alls nú 563 íbúðir í byggingu á vegum félagsins og 490 til viðbótar í hönnunarferli. Það náttúrulega komið ljós aftur og aftur að markaðslögmálin eru ekki að leysa húsnæðisvandan eða búa fólki hagkvæmar og góðar íbúðir til kaups eða leigu. Þannig að enn og ný stígur verkalýðshreyfingin í samstarfi við stjórnvöld inn í og reynir að bæta úr húsnæðismarkaðnum til þess að fólk hafi möguleika á því að hafa sæmilegt þak yfir höfuðið. Þörfin fyrir leiguhúsnæði til langs tíma og hagstæðu verði mikil. Ríflega 1000 félagsmenn ASI og BSRB eru nú að biðlista eftir íbúðum.
Mikil uppbygging er framundan. Íbúðirnar sem nú eru í uppbyggingu eru við Móaveg, Urðabrunn í Úlfarsárdal, við Hallgerðargötu og í Hraunbænum í Reykjavík, sem og á Akranesi og á Akureyri. Áætlað að afhenda leigjendum 172 íbúðir til viðbótar á árinu eftir því sem húsnæðið verður tilbúið. Þá er unnið að hönnun íbúða til viðbótar í Bryggjukverfinu, Gelgjutanga og Skerjafirði í Reykjavík og í Hafnafirði, Þorlákshöfn, Sandgerði og á Selfossi. Fulltrúaráð VR situr nú á fundi og ákveður hvort að skiptir út öllum stjórnarmönnum sínum í lífeyrissjóði verslunarmanna. Stjórn VR segir ástæðuna algjöran trúnaðarbrest við félagið, stefnu þess og nýgerðan lífskjarasamning. Þórdís Arnljótsdóttir fréttamaður er við fundarstað í húsi verslunarinnar. Er komin niðurstaða? Nei, hún ekki komin. Fundurinn byrjaði klukkan 6 og það allavega ekki hreyfing á fólki, fundurinn ekki búinn, en ef þetta yrði að stjórnarmönnum yrði skipt út, þá yrði þetta talsverð tíðindi vegna þess að VR það stærsta stéttarfélag landsins og lífeyrissjóður verslunarmanna næst stærsti lífeyrissjóðurinn. En ástæðan fyrir þessum ráðagerðum VR sú að lífeyrissjóðurinn ákvað í lok maí að breyta vöxtum. Breytilegir vextir hjá lífeyrissjóðunum sem lánar út ansi mikið, þeir hækka 10% eða 0,2% stig, en reyndar þá lækka fastir vextir að sama skapi. Og VR segir að ein ástæðan eða megin markmið með þessum lífskjarasamningum sem nýbúið að gera hafi verið að stuðla að vaxta lækkun til þess að auka ráðstöfunartekjur heimilanna. Þetta eru meðal annars rök VR, en stjórn lífeyrissjóðsins hún hefur svarað fullum hálsi og vísar á tilföðurhúsana yfirlýsingum annarlega ástæður fyrir því að það séu eðlilegar vaxtabreytingar. Og svo hefur fjármálaeftirlitið líka blandað sér í málið og það hefur áréttað þær kröfur sem gerðar starfsemi lífeyrissjóða. Það sem við erum að benda á í okkar frétt að lífeyrissjóðirnir hafa það hlutverk að gæta hagsmuna allra sjóðfélaga. Ekki bara lántaka, heldur líka þeirra sem eru með sitt fé inni og eiga rétt á eftirlaunum og örorkubótum eða hvað kemur upp. Þannig að það þarf að gæta þeirra hagsmuna. Já, það aðeins bið eftir því að þið komið sér út en Ragnar Þór Ingólfsson formaði VR, hann sagði í dag að þann myndi eða þegar hjá VR myndu svara fjármála eftirlitun á morgun og svo það líka þannig að þessi stjórnarmenn eru tilnefndir til haustsins og þetta er auðvelt að rauninni að skipta út stjórnarmönnum ef að svo fer fram sem að sumir telja að horfi að þá er þetta bara afturkalla tilnefninguna og skipa nýja í staðinn. Einmitt, kæra þakki fyrir þetta, Þórdís. Helga Steffensen, sem rekið hefur brúðubílinn í 40 ár, var í dag valin Reykvíkingur ársins. Hún rendi því fyrir fyrsta lag sumarsins í Elliðaánum í morgun. Þetta níunda árið þar sem borgarstjóri útnefni Reykvíking ársins, en hefði fyrir því að hann eða hún renni fyrir fyrsta lag sinn í Elliðaánum. En hvort ykkar ætlar að veiða? Lilli var nú góð spenntur fyrir því, en ég held ég verði að sleppa því. Stangveiðamenn höfðu áhyggjur á því að erfiðlega gæti reynst að veiða lax, sökum langvarandi blíðviðris og hve lítið vatn var í ánum. Það tók Helgu þó einingu sem stundarfjórðung að ná fyrsta laxinum, 7-8.70 cm hæng. Fyrsti laxin! Bravo! Ég bara ennþá brjóstið alveg þanið af gleði og stolti. Ég hef oft veitt í vatni, silunga og urriða í til dæmis Elliðavatni, en þetta fyrsti laxinn og komin tími til. Það tók svo borgarstjórum 5 mínútur að ná í 83 cm 10 punda hæng. Dagur segir að fólk sem verji lífi sinni að skemmta, gleðja og fræða börn eigi viðurkenningu sem þessa skilið. Hún tilnefnd af Reykjavíkingum sem að hafa fylgst með henni með brúðubílinn að gleðja börn í 40 ár núna. Þannig að mér finnst þetta bara alveg frábært og hún vel að þessu komin. Helga var á árum áður einnig umsjónarmaður stundarinnar okkar og hefur verið semt fálkaorðum fyrir framlag til leiklistar og barnamenningar. Það alveg mjög dásamlegt að vera Reykvíkingur ársins og ég mjög stolt
Og ég er með svo mikið af börnum núna og hverjum einasta degi eru þetta 500.000 börn að sjá sýningar hjá mér. Ég vil segja þeim öllum frá því, þau verða stolt af mér. Þá segir hún alveg ljóst hvað standi upp úr á löngum ferli með brúðubílinn. Bara gleði barnana. Og þetta fyrst og fremst að gleðja þau og gera þau betur manneskjum. Tónlistarhátíðin Reykjavík Midsummer Music haldin í sjöunda sinn helgina. Hólfríður Dagný Friðjónsdóttir í Hörpu þar sem hátíðin verður sett í kvöld. Já, þó að séu enn nokkrar klukkustundir í sumarsólstöður, þá var aðeins rétt hálftími þangað til að þessi maður stígur á stokkina í Eldborgarsalnum. Víkingur Heiðar, hvað einkennir hátíðina í ár? Það margt. Þetta stærsta veisla sem ég hef haldið. Það eru tveir að tvennir Eldborgartónleikar. Við erum með 10 stórkostlega tónlistamenn sem koma hvaðan af ár heiminum og spila og syngja fyrir okkur. Og já, þetta eru svona 4 tónleikar og bara ótrúlega gleði og orka í þessu. Og nú erum við bara kortur í hátíð, eða hálftíma, svo við séum nákvæm. Og það eru allir svo tilbúnir, nú erum bara presentasjónuna skemmtilega eftir. Hvað geturðu sagt mér frá þessum erlendu listamönnum sem stíga hérna á stokk? Þeir eru til dæmis Florian Bösch sem að syngur nú fyrsta atriðið á hátíðinni og hann nú að mörgum talin bara hreinlega fremstu ljóðasöngvari í heimi. Hann að koma fram á Íslandi í fyrsta sinn. Svo erum við með Lab X systur sem eru hérna franskt píanóduó, sennilega þekktast í heimi. Þær eru hérna sunnudagskvöldið á Elbúðankonsert nr. 2, þannig að það verður ótrúlega spennandi. Getum við enda þetta á smá tóndæmi? Já, hér kemur smá Tchaikovsky sem verður hérna í seinni hálfleik í kvöld, hérna minningum Florence. Á veðrinu ekki verða mikla breytingar til morguns og fremur hæg norðvestlæg átt á landinu. Mesta líkur á bjartviðri eru suðvestan og vestanlands þar sem hiti verður 15 gráður þar sem best lætur. Annars víða skúrir og fremur þungbúið og áfram fremur svalt fyrir norðan. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer betur yfir þetta hér rétt á eftir. Í Kastljósi kvöldsins verður fjallað íslenska menntakerfi og rætt við Andreas Schleicher, yfirmann alþjóðlega PISA-prófsins. Riðlakeppnin á heimsmeistaramótinu í fótbolta lýkur í kvöld. Þá ræðist endanlega hvaða lið mætast í 16 liða úrslitum mótsins. Lionel Messi og félagar í argentínska landsliðinu í fótbolta hafa valdið vonbrigðum í Suður-Ameríkubikarnum í Brasilíu hingað til. Og Daniel Rodríguez gengið til liðs við KR í úrvalsdeild kvenna í körfubolta. Hún hefur verið besti leikmaður deildarinnar síðustu ár. Og þá erum við bara eftir að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Fjármálaráðherra telur tímabært að breyta reglum á Alþingi og skammta ræðutíma í samræmi við umfang mála. Þingstörfum að ljúka en lengsti þingfundurinn stóð í rúman sólarhring. Írana skutu niður bandaríska njósnadróna í morgun og segjast búnir undir stríð við Bandaríkin. Bandaríkjastjórn hyggst þvinga Írana að samningaborðinu og útilokar ekki að beita hervaldi. Fyrirhuguð samþykkt 3. orkupakkans veldur titringi innan Sjálfstæðisflokksins. Gamlir áhrifamenn í flokknum gagnrýna núverandi forystu og hafa rótgrónir sjálfstæðismenn sagt sig úr flokknum. Einstæð tveggja barna móðir sem búið hefur í einu herbergi hjá foreldrum sínum langt skeið fékk í dag afhenta fyrstu íbúð Bjargs leigufélags.